Allinchamusqa kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qamkuna yachankichisña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Camarón nisqata, imarayku kay suscriptor Juan Martos Lobato nisqa mañarimun huk takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runamasinchis kay España suyumanta pichus riqsinku kay takiy runata qillqamuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta. Chayman hina chay yachayta hap'ikusun umanchispi, chayman hinataq astawan riqsisun kay takiy runata. Hinallatataq kay illapachaw p'unchaypi apachiy munani huk hatun napaykunata, huk hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Fernando Espinola, Javier Sánchez, Marlene Moreno, Daisy Monsalve, M. Lorena H. C. Lourdes Dávila R. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, chantapis paykunata mañariman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy, uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Camarón de la isla a petición del suscriptor Juan Martos Lobato. Por él vamos a escuchar y ver una de sus canciones de este artista. Así también pediré a todos los hermanos españoles que conocen a este artista, porque el artista es de España, de Cádiz, que comenten todo lo que sepan, así vamos a conocer un poquito de la vida artística de Camarón. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Fernando Espinola, Javier Sánchez, Marlene Moreno, Daisy Monsalve, M. Lorena H.C., Lourdes Dávila R. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. La canción que vamos a ver hoy es La leyenda del tiempo. En quechua, Pachamanta Willakuq. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qamkunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina imatachus yuyankichis, t'ukunkichis, chayman hina umachakusqaykichista qillqarimuychis, noqataq ñawiriytawan qillqamusqaykichis. Kunan uyarina qhawarina kay ahí Camarón con un grupo Dolores. Sobre el tiempo flotando como un velero, flotando como un velero. Nadie puede abrir semilla en el corazón del sueño, en el corazón del sueño. Para empezar, yo he escuchado muchas canciones de este artista, pero es la primera vez que yo estoy escuchando esta canción. Ya con el título de la canción es como si estuviera hablando de todo lo que pasa en el tiempo. No solamente se refiere a una persona, sino en general a todo el planeta. Eso es lo que siento. Pero ya veremos qué es lo que nos va a seguir cantando y según a eso comentaré. Noqa nini llaqtamasis, mana kunanllachu uyarini kay takiyta, kay takiy runata, unayña uyarini takiyninkuta kay takiy runapata. Chantapis nini kay takiy recién uyarisani. Chayman hina noqa kay umaypi umachakuni, nini kay takiy kanman kay pacha enteropaq imaynatachus kay intiwatana sapa p'unchay rikhurimun wañuntaq intiwan khuska. Chayman hina noqa nini, tukuy imatachus ruwanku runa, chaymantas hina parlanqa. Uyarinallapuni chayman hina noqa nimusqaykicha kay t'ukusqayta. Y kunan uyarina. El tiempo va sobre el sueño, hundido hasta los cabellos, hundido hasta los cabellos. Ayer y mañana. También decir que este artista ha hecho un inicio, ¿no?, con lo que es el flamenco. Es un género musical muy apreciado aquí en España. No sé si ustedes conocen, yo lo poco que sé les comento. También decir que la voz del artista, más todo lo que él expresa, hace su presencia imponente en el escenario, porque todos en su época, cuando han empezado a cantar sus ideas, sus pensamientos, transmiten, ¿no?, lo que ellos realmente piensan. Pero en este caso es una poesía de José, del poeta Lorca, ¿no? No sé si ustedes conocen. Yo lo poco que sé les comento, no soy como Google. A Google pueden preguntar todo y automáticamente les sale. Lo poco que sé les comento, pero ustedes pueden comentar mucho más de lo que sepan de este artista. Noqanini llaqta masis kay takiy runa imaynatachus pay unay qallarirqa kay takiy flamenco nisqa. Payqa ñawpaqman aparqa kay takiyta. Chayman hina kay takiy runa riqsisqa pacha enteropi. Imarayku kay imaynatachus kunkanmanta takimun, imaynatachus t'ukusqanta takimun, chayqa runaman chayan sunqunman. Chayman hina kay takiy karisan uj arawi Lorca nisqa, chaypata arawin takirisan. Kunan uyarinallapunia. Nadie puede abrir semilla en el corazón del sueño, en el corazón del sueño. La guitarra. Las cuñadas. Ya faltan las castañuelas aquí, el flamenco y unos bailes. ¡Guau! Es precioso. Cada cultura tiene su música, su baile, su danza. Siempre he dicho que hay que apreciar lo nuestro y luego apreciar las otras culturas, sus costumbres, su música y su gastronomía. Todo se tiene que apreciar. ¿De qué sirve discutir entre nosotros y querer pisotear a otro país por querer ser superior? No sirve de nada, ¿no? Pero bueno, ya les comentaré lo que pienso de esta canción más adelante. Por el momento quiero escuchar para tener una conclusión en sí. Noqanini llaqta masis kay taki imaynatachus guitarrata waqarichin sumaq. Chayraykus noqanini noqanchis munakunanchis tiyan imaynatachus llaqtanchispi takiykunas tiyan, imaynatachus tusunku, imaynatachus wayk'unku, tukuy ima chayta noqanchis munakunanchis tiyan. Imaynatachus chanta munakuspa llaqtanchispi imatachus ruwasqanchis wak llaqtasmantapis munakusunman. Imarayku mana noqanchis kama maqanakunanchischu tiyan, ch'aqwananchischu tiyan. Imarayku wakinkuna ch'aqwanku noqaykukta astawan sumaq qankunaqta mana. Imapaq chayta ruwanchis, mana imapaqpis sirvinchu. Noqanchis kamalla chaypi tukuy ima ruwakusanchis. Acaso noqanchis kawsasunchu hanaq pachakama? Mana, Noqanchis wañusun. Kunan uyarinallapuni chayman hina tukuchisun uchkitatawan uyarisun chayman hina nimusqaykichis tukusqayta, Kunan uyarina. Sobre la misma columna, abrazado sueño y tiempo, abrazado sueño y tiempo, cruzaje mío de niño, la lengua rota del viejo, la lengua rota del viejo. El sueño va sobre el tiempo, flotando como un velero, flotando como un velero. Nadie puede abrir semilla en el corazón del sueño, en el corazón del sueño. Bueno, a lo que he entendido, la leyenda del tiempo puede ser todo lo que transcurre con todas las personas. Es como decir, vivimos encadenados al tiempo. Si nosotros invertimos nuestro tiempo, hacemos algo que nos sirva para nosotros. Pero lamentablemente Somos como prisioneros por nuestros sueños. Tenemos tantos sueños que hacemos lo imposible por querer realizar. Muchas veces entre ese proceso, nosotros mismos nos encarcelamos por hacer malas decisiones y luego las consecuencias son peores. Y el tiempo cada vez es corto, porque los años van pasando y nosotros cada vez somos mayores. Entonces, yo trato de entender que de qué sirve que nosotros queramos cumplir tantos sueños si al final no vamos a disfrutar. Yo creo que el mejor sueño es estar vivo, sano, con hijos saludables, una esposa, un esposo, que vivan, que tengan una vida estable. No estoy diciendo de lujos, estable, emocional, también que estén, no sé, sanos físicamente. No sé, eso es lo que pienso de esta canción. No sé ustedes qué piensan, pero ahí va lo que pienso. Noqa nini llaqtamasis, kay taki kanman, imaynatachus kay pachapi, tukuy kawsanchis, sapa uj llank'anchis, imatachus mosqokunchis, kay umanchis chayta imatachus munanchis, chayman hina llank'anchis, qullqirayku, tukuy ima rantiy munanchis, manataq kay ukhunchista khuyakunchischu, imarayku, mana mikhusqa, mana nima qullqirayku llank'anchis. Watasqapis kasunman hina. Manataq kachariwanchischu kay intiwatana. Imarayku sapa p'unchay intiwatanaqa rin ñawpaqman. Ñuqanchistaq mana ñawpaqman rinchischu, qhipaman rinchis imarayku viejoyanchis, awichisman tukunchis, manaña kallpayuqchu kanchis. Chayman hina ñuqanchis qullqirayku tukuy ima ruwanchis. Nitaq wawanchista sumaq uywanchischu, nitaq warmisninwan o warmiwan, qhariwan nima sumaqtachu kawsanku, nitaq sanuchu kanku, unqunku, qhasillata maqanakunku mosqoninrayku. Imapaq tukunankupaq unqusqa, nitaq ni phatayuq, ni qullqiyuq, ni imayuq kanankupaq. Chaypaqqa mana kay kawsaychu. Kay kawsaypiqa imachus cosa, ñapis kay kawsayman paqarimunchis sumaq, sanos, wawas, wiñakunchis kawsayta. Ichapis ñuqanchis kawsasunman sumaqta wawasninchiswan, warminchiswan, qharinchiswan, tukuy ima. Imatachus munasqanchis rantikusunman ari. Amataq astawan qhapaq runa kay munani nispa tukuy ima ruwanchismanchu, hasta runa masinchis sarunchis. Mana chayta munanichu ñuqa kay sunquy ukhupi umaypi t'ukurini. Imarayku mana imapaq chayta ruwasun. Mana kawsasunchu sapa imaniyman hasta hanaq pacha kamachu kawsasun. Uchkitalla phisqa pacha watas kawsasun, hisk'un pacha watasta kawsasun, ma askhatachu kawsasun. Imapaq entonces hamunchis kay kawsaymanri? Nuqa kay umaypi t'ukuni hamunchis kay kawsayman kusikuspa kawsakunanchispaq tukuy. Kunan uyarina. Yo, Isabel Uceda. Ahí todos los que han participado. El tiempo lo hace creer que nace en aquel momento, que nace en aquel momento. El sueño va sobre el tiempo flotando como un velero, flotando como un velero. Nadie puede abrir semilla en el corazón del sueño, en el corazón del sueño. Bueno, es una canción que hace pensar mucho, ¿eh? Es una canción que para mí, lo que estamos viviendo hoy en día es una tragedia. Atrapados en el tiempo. El tiempo pasa, Nosotros no aprovechamos. Ah, presas de nuestros sueños. Yo tengo un sueño utópico, me parece, ¿no? El querer reunir a toda Sudamérica aquí y otros países para poder conocernos, intercambiar, empatizar y conocernos mediante los vídeos, mediante los artistas, mediante sus ideas. Pero ahí voy, sin hacer daño a nadie. Pero hay otros sueños de otras personas si realmente hacen daño casi a todo el planeta. Bueno, ustedes no sé qué pensarán, pero ahí va. Les voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a escucharlo y pensar un poquito, y luego vuelvan y comenten lo que sienten y también den like, compartan. Así el canal va a ir creciendo poco a poco, estamos creciendo. Es verdad que muy pocos lo ven los vídeos, pero yo sigo, porque lo que quiero es que se quede aquí registrado, que aún seguimos la cultura quechua, e invito a todas las culturas que se levanten. Y el idioma que nos une es el español. Hablamos español, pero también no olvidemos de nuestras lenguas maternas. Noqa nini llaqtamasis kay uyarinchis, noqa nini, ancha llakikuy, ancha ñak'ariy imaynatachus kay kawsaypi kawsanchis tukuy. Imarayku, watasqapis kanchisman kanman kay inti watanawan. Payqa sapa p'unchay rikch'arin intiwantaq wañun. Noqanchisri yachankichisña, eh? Musquyninchisrayku tukuy ima ruway munanchis. Chantapis kay pachaqa tukuy llank'anku waqkunapaq. Noqa kay canalpiqa imaynatachus noqa musquyni tantay munani tukuy suyusta imapaq riqsinakunapaq. Wakin suyustawan waq llaqtasmantawan, eh? Riqsikusunman kusachá kanman. Imarayku? Chayta ichapis mana atisaqchu. Pero chaywan munaspaqa mani pita ni más ruwanichu, ni sarunichu, ni chiqnikunichu, ni más ruwanichu. Noqa khuyakuni, chayrayku chayta munani ruwayta. Ichapis qankuna wajina t'ukunkichis, pero noqa kay sunquy ukhuman chayta nimuykichis. Kunan saqisaq kay canalmanta maypichus qhawarisanchis kay videota link qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, uyarimunaykichis. Chayman hina kutimuychis, uyarimuychis. Imatachus kay umaykichispi umachakunkichis chayta qillqamuychis. Chantapis nini, qankuna waq redes sociales niykichisman apachiychis kay videota runas riqsinankupaq. Chantapis ama qunqaychischu kay runa siminchismanta parlariyta, wiñachinanchis tiyan, tukuy parlanchis kay kastilla qalluta, eh? Chayman hina mana qunqanachu tiyan imaynatachus mamanchis tatanchis yachachiwanchis qhichwata parlayta waq runa simistawan. Ama qunqaychischu, hatarikuychis. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq video.